Bagai phale mani tini thao. Tini Mia kaisa ঘটনা ongka bolte ai current kare hinai phai tini officer masana totasumka kamchuli romoi soika erpore kolaro romoi erpore staff na kutuka jemon kutuka abun bagai chung FI makhe kata boroni agasto Koja rogok gothana khana. abo holi 10 ta 20 Tamni bagai bo hai khanya na ka bo. Bo saka call lika hinai thanga hinai tangi thanga am tui saka Kanong thani rok kuno problem rok abo hai rok kuno masa sangno kuno buda bukana abo hai rok thuda khlaiman ka. Na abo kolar se romoi ko Kojana rok phai bro ko. Mora 3 jona phai ka. Sise sinika. Bumung sin seven ka. Deepak Gabama, inke Ritesh Loskar, inke Onendu, bini mungke Ronjita. Bor total kojana masa? Bor 3 jona phai ka. 3 jona phai ka. Aga tini bor 3 jona ni mungunyo thana bo. Kes khai kana. Sar norok bo department ni phai ka. Bisangos electrical solution ni. Mung sagri sar ki. Ani Sorobriang, Sinan Mazar, Bisangos.